Polísia Nasionál Timor-Leste kaptura ona suspeitu na'in neen iha Caicoli, ba kazu konfrontu ne'ebé akontese iha Beto, suku Madohi. Komandante Jerál PNTL liuhusi Komandante Eskuadra Dom Aleixo, Alex da Costa Samurai, hala'o diálogu ho autoridade lokál husi suku Madohi no koordenadór grupu arte marsiais sira, liga ho konfrontu ne'ebé akontese iha Beto, suku Madohi, iha sesta-feira loron 22 fulan Marsu ne'e. Komandante Alex Samurai informa, konfrontu ne'e akontese bainhira joven no família sira bá hakoi mate-isin membru IKS ne'ebé mate depois de fila mai husi rate, sira hetan provokasaun deskonfia husi membru PSHT nian, no iha konfrontu ne'e rezulta uma 14, inklui motorizada rua hetan estragu. Iha konfrontu ne'e, PNTL konsege kaptura suspeitu na'in ualu ne'ebé ho inisiál hanesan LS, FG, ZS, R, EDC, AZGA, ZZGL no ZFLM. Ha'u hanoin iha kazu sira ne'ebé mak akontese iha sábadu liubá, sábadu kalan. Sábadu kalan ne'e tanba kauza husi mate balu iha tun ba Beto tasi ne'e iha Mariner. Iha Mariner ne'ebá, depois de hakoi mate-isin, maka ema lubun boot, ne'e, ema barak, joven sira ne'ebé maka indikasaun, ne'e, mai husi arte marsiais, husi grupu IKS ninian, membru ne'ebé mate ne'ebá, depois hakoi mate-isin fila fali ne'e maka hodi hetan provokasaun, no sira mós halo asaun ba komunidade sira ne'ebé maka hela besik dalan. Tanba ne'e mak konfrontu ne'e mosu ne'ebá, i rezulta uma kain ida maka rahun. No iha mós ita-nia membru ajentes seguransa Estadu nian, ida mak hetan kanek grave uitoan iha ibun tanba hetan tuda. Ida fali mós ba, ne'e mak tanba ida iha uma ida ne'ebé maka grave ne'e mós vítima mai halo keixa ona. Iha mós akontese ofensa fízika integrada gravadu ba ema vítima. Sira uza mós arma branka, hanesan rama ambon ne'ebé maka ita haree. Belit mós iha vítima ida-ne'e ulun. Ida-ne'e suspeitu sira-ne'e ita kaptura ona. I agora na'in ualu ita kaptura. Iha, diretamente iha Baía Fronteira, iha lokál de krime. Tanba ne'e mak ita lori mai ona hodi prosesu investigasaun. No ita-nia investigasaun, Eskuadra Dom Aleixo munisípiu Dili nian entrega ona ba iha sela detensaun munisípiu Dili nian, 72 horas para aprezenta ba tribunál. Kazu nia motivasaun, mak ita ko'alia katak iha mate ne'e mak ohin grupu sira-ne'e atu intensaun, mas fatin-fatin la'ós ne'e, iha fatin hela de'it, mai hela de'it iha Comoro ka, iha fatin ne'ebé mak besik-besik lae. Ema sira-ne'e mai fatin ne'ebé, balu ke hela joven sira-ne'ebé mak bairru sira seluk mak mai hakoi mate-isin, maibé fila ho intensaun ne'ebé maka ladún di'ak, ne'e, ladún di'ak. Tanba ne'e maka hanesan seguransa Estadu nian, maibé ita apela em nome de Komandu Jerál, husi Komandante Munisípiu nia orden mai an katak, fó apelu nafatin ba komunidade sira katak, kuandu mate-isin sira ne'ebé envolve arte marsiais, favór tenke liga koordenasaun ho autoridade lokál, no mós ba iha autoridade seguransa para oinsá ita liga koordenasaun, hodi tau matan seguransa ba mate-isin refere. Afinál, barak liu ke grupu boot ne'e hakarak fali krime, ne'e la loos. Tanba ne'e mak ita tuir nonook, i a partir de ohin ami sei nafatin atensaun másimu ba kazu sira hanesan ne'e tanba ami sei akompaña sira, ne'e. Tanba ne'e mate tenke hatene. Se mate la'ós ema membru arte marsiais ida kazu mate la'ós tanba oho malu, nia moras nonook hela, moras mak mate, tanba saida mak ita lori fila fali, hamosu fila fali, krime ida fila fali. Enkuantu xefe suku Madohi, Bernardino de Cristo afirma, hafoin akontese konfrontu, nia parte informa kedas ba OPS suku, hodi informa tutan ba komandu, nune'e bele halo atuasaun kedas. Nia haktuir, iha momentu ne'ebá, grupu balun foin fila husi mate uma, no sira hetan provoka uluk husi grupu balun, maibé tanba la simu ho provokasaun ne'e, ikus mai taka dalan ba grupu ne'ebé mai halo provokasaun ne'e. Ami fó atensaun ba ami-nia OPS, dehan katak ita-boot maka parte de seguransa, de servisu, fó informasaun ba leten para seguransa seguru. Fatin tolu, fatin tolu, fatin tolu mak ami. Ida, iha ponte rohan, tanba sai sira ne'ebé mak partisipante sira sai husi ponte. Ida maka iha ita-nia suku nia asidente bebé iha ne'e, provoka perkusaun ne'e, tintina ne'e, senteng ne'e, ida maka akompañamentu diretamente iha mate. Entaun, momentu ne'e ita halo. Só ke problema ne'e ita retira sedu, ita la antisipa dehan katak problema ne'e. Entaun, depois de hakoi mate, sira han tanba kultura ita, han importante. Entaun, han ida-ne'e prolongamentu tempu, to'o tuku 7. Entaun, iha retira nia laran, sira mai ne'e la'ós tanba atu fila. Maibé api ta. Api ta matook, ham, ho polísia iha li'ur. Api ta ne'e hanesan fali demo. Entaun antes de ida rua 10 hanesan ne'e liu, primeiru ne'e mai tiha, ne'e livre. Segundu ne'e sira taka tiha kalan tiha dalan. Dalan iha fatin akontese. Entaun sira kuandu palan tiha, ai boboot tiha palan iha dalan ne'e, sira mós komesa tun. Entaun, iha ne'e masa. Sira la sigi, nia labele. Porque momentu ne'e akontese kalan ne'e, la'ós 50 mai kraik, mai 100 ba leten. Konsege, ha'u rasik hapara iha ne'ebá, propós mós iha, polísia mós iha, sé maka vítima aprezenta tanba pos. Mas afinal de contas, buat saida mak ami kontradís. Entaun, iha momentu ne'e ha'u atu tun ba, atu husu tuir saida mak akontese loloos. Depois povu balun hatete dehan, ai, ha'u-nia oan. Ha'u-nia oan. Loos, mas arte marsiais, ha'u-nia. Nune'e mós koordenadór Grupu Arte Marsiais PSHT, Reinato Dotel, rejeita katak grupu ne'ebé halo problema ne'e la'ós arte marsiais mak haruka, ne'e indivíduu, tanba daudaun ne'e governu suspende hela atividade arte marsiais sira. Problema ka akontesimentu ne'ebé mak mosu ne'e barak liu ita hatene katak agora daudaun ne'e mosu problema ba. Mas iha arte marsiais ne'e agora daudaun ne'e arte marsiais suspende hela. Kuandu ami hanesan líder ko'alia kona-ba arte marsiais, signifika katak ami ne'e legal. Agora daudaun ne'e arte marsiais ne'e suspende hela, katak fulan neen atu reativa fali, mas agora muda fali ba Novembru. Tuir informasaun dehan Novembru mak foin bele reativa. Mas nune'e ka lae. Mas problema ne'ebé mak mosu iha bairru-bairru ne'e, barak liu ne'e juventude. Juventude ne'ebé mak iha bairru laran, balu ke hanesan lanu, sira nani sira problema, entaun sira halo problema ne'e, ami líder arte marsiais labele halo buat ida. Ita, ami labele ko'alia tanba agora ami be direitu hanesan be lideransa arte marsiais ne'e, iha tanba arte marsiais taka. Kecuali reativa hela ami bele ko'alia. Ai, hanesan sidadaun ida, hanesan komunidade mai tanba problema iha suku laran, entaun ami mai. Ida-ne'e, bele dehan arte marsiais tanba arte marsiais suspende agora. Membru mós labele tanba akontesimentu ne'e ema baku ema. Se ami arte marsiais mak bá tun iha ne'ebá halo ezersísiu maka iha problema hanesan ne'e, ami líder mak responsavel tanba orientasaun husi líder. Agora ne'e akontese tanba juventude ne'ebé mak iha bairru laran. Barak liu problema ne'e beibeik akontese iha kalan. Hanesan líder arte marsiais labele kontrola tanba ami-nia be kapasidade la to'o iha ne'ebá. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.